Thini? Hayibo Khumza. Alona Dlamini. Yini hayibo. Oh mntangami. Mhlobami. Ngalile uselapha kanti. Yavuya ukubona niselapha. Ubekwa yintona? Ndibekwa ngumsebenzi kaloku ndingugqirha fondini, ndingugqirha. Oba ngugqirha. Ndandihleva esikolweni yandazi. Hayibo Khumza. Yini wena uphi lokho awundixelela? Lo daba i-IT specialist. Wena? Kwa Transnet ngiyacela. Wawumuntu kanje? Into icomputer. Into zami ngalo. Thini ndandakuvuyela mhlobo wami. Hayi lo wakuvuya. Ndileqe izigulane ngoku, ndileqe izigulane. Ule pesipani kanti. Ewe. Bye bye. Oh, mama. Mfondini. Okubusa ngizalivila okho. Ewe mlungu wami ndiyaxolisa mama. Bekunini ngoko Mfondini? Uxolo mlungu wami, uxolo mlungu wami. Kuthiwa kwaphela ne-2 hours ngoku. Hayi uyayisakala Mfondini ukwenza lo msebenzi. Uxolo mlungu wami. Xa uthatha ixesha elingaka for ukwenza ivili bekufanele kudala ugqibile. Khake njengoba phakathi futhi wamsebenzi akunjalo.